Даруй мне, Колечка. Даруй. І ўсё будзе. Усё ў нас будзе добра. Я чакала цябе. Я прыйшоў. Усе вы тут зайздросцілі! Вочы сурочылі! Сярога, ну што ты вярзеш, а? А мы любілі адно аднаго! Зразумела вам? Любілі! Дык любілі сабе на здароўе! Хто вам перашкаджаў? Мы вінаваты, што Люська на цябе рукі налажыла! Любоў толькі адна чалавеку даецца на ўсё жыццё. Вось табе і любоў у людзей. Вось такая.